ya kulinji lero ndi pa 15 April 2026. Zina langa ndine Vayana Chunga kukulandirani ku programu inanso ya kulinji, ndipo iyiso ndi programu yomaliza sabata lino pa wireless yanu wireless number 1 ya Times Radio. Lero nkhani imene tukambirana ndi nkhani yokhuzana ndi anthu achikulire amene zosakhala bwino akhala ndithu akumaphedwa mnjira zosiyanasiyana pokhuzana ndi nkhani za ufiti, ndipo manambala ake kumati ukakhala pansi nkumaona nkumati kodi chutichitikira ndi chani ngati dziko. Chaka chonchino pamene timyezi itatu wapezeka zonena kuti anthu angapo ndithu aphedwa kale, ndipo chaka chatha anthu 22 anaphedwa kuganiziridwa kuti ndamfiti. Kuyambira chaka cha 2015 mpaka na pano anthu 300 achikulire akhala kuphedwa kuganiziridwa kuti ndafiti. Ndiye kufunsana kwake nkumati kodi vuto luyamba pati, kodi ufiti udakaliko? Timakumbukira inalipo mkulu wina ku Chancellor College nthawi inaka makana kuti ya ufiti kulibe, nde ena kuti ya ufiti uliko. Upezaso kuti apa Facebook uso tukamba za ufiti kuti kodi zikumakhala bwanji. Nde program yathu tikhala tukambirana zimenezo, tikhale ndithu ndi akuluakulu aku Malawi Police Services, komanso tikhale ndi amabungwe amene amaona nkhani zokhuza ndi maufulu anthu achikulire. Koma mstudio muno sindili ndekha, ndili ndi Wanda Msisia. Wanda, wadzuka bwanji? Ndazuka ka wazuka bwanji Vayana? Ineso ndadzuka bwino. Kani taita mbasuleni bwino kodi mukuti kuphedwa kwa anthu achikulire kupitirira mdziko muno? Yes, unfortunately. Tikuonekabe kuti ndife dziko limene munthu akafika zaka zina zake akamba kukalamba. Yes. Timamba kumuyang'ana mwina mwache zomwe ndizomvesa chisoni chifukwa tonsefe Mulungu akatisunga ndi moyo tizakalamba ndithu kwambiri. So muchaka chinochi nyezi 4 yokhayi achikulire 11 aphedwa kale powaganizira kuti amapanga mchitidwe wa ufiti. Mmene wayankhulira muja ndiye kuti mu 2025 22 adamwaliraso powaganiziraso nkhani zake zomwezi. So kuchoka 2015 kuzafika pano ndiye kuti tikoza kunena kuti muzaka 11 pafupifupi 300 achikulire achitidwa nkhaza mpaka na kuphedwa powaganizira kuti amachita mchitidwe wa ufiti. That's a big number. It is a big number and it is worrying chifukwa chokuti tidakhazikisa lamulo mu 2024 lofuna kuteteza achikulirewa kunkhani ngati zimenezi zitakhala kuti zamba kuchuluka kwambiri mpaka na nyumba ya malamulo inakambirana kudusisa lamulo kuti tiziwateteza achikulirewa. Koma zikuonekabe kuti kaganizidwe kathube amalawi kadakakhalabe ndithu kumaganizirabe kuti munthu akamba kukhala kuti is advancing in age ndekuti amene timampanga associate mwina ndi nkhani za ufiti nkumapezeka kuti kuachitira chipongwe mpaka na kuwapha kumene. ndithu Vayana. Ayi, nkhani njomvesa chisoni komanso njokhuza, ndipo tizikumbukira amene wanenera Wanda kuti tonsefe izafika nthawi ina Mulungu akakhala kuti walola tizakhala achikulire, ndipo nthawi imeneja munthu amakhala kuti wagonja resource wise komanso mphamvu, kenaka nekuyamba kumugwira munthu uja, kumukankha, kumponya miyala ndi zina zotero zosakhala bwino. Koma lero programu uyi monga nanenera tikhala ndi alendo athu. Woyamba Superintendent Alexander Ngwala, amene ndi Deputy Director for Community Policing and Police Units, amene wa ndi ngochita check line yawo ngati akundimva. Angwala, mukundimva? Ineyo ndikukumva ndithu kwambiri. Zomwe kwambiri, takulandirani program ya kulinji. Zomwe kwambiri. Komanso palaini pa tili ndi Andrew Kavala kuchokera ku bungwe la Manepo. Akavala, mwadzuka bwanji? Kangati line imeneyo nde kangati kuvutirapo ndithu. Koma mwina tiyambekaye ndi inu Angwala. Angwala, nkhani imene tikuyankhulayi ndikukhulupirira kuti siya chilendo kwa inu. Nkhani imene tikuyankhulayi si ya chilendo kwenikweni,
chitidweyo ku Malawi kuno ukuoneka kuti ukuchitika ndithu opolera mwina mmene anthu amayembekezera kuti tithaupanga ngati Malawi. Tikatengera mafigures amene mwatchulawo, ifeyo mafigures amene ifa sosiyana ndi masosi athu ndosiyana, titakhala kuti titakusiyana chifukwa ifeyo timatenga onse mob justice kuwayika pamodzi, mamada kuwayika pamodzi, so titakusiyana koma tikukhulupirira mafigano amene mwafotokozawo. So ngati polisi tili chimodzimodzi, tili pa mfundo yogwirizana, tikugwirizana nanu kuti chitidweyo ukuchitika ndithu kunoko Malawi. Inuyo makhala ni ma statistics monga mwanenera manambala kuti mmene zinthuzi zikuchitikira, mukuona kwanu mukuona kuti zimene zili ndi malo enieni kale amene zimachitika kwambiri kuti mwina Eastern region kapena mwina chigawo chakuti ndikumaona mwina zinthu ngati zimenezo kuti anzathu opanga zakafukufuku asitha kunena kuti mwina kuti ukuku mwina chikhalidwe chakumeneko kapena zikhulupiriro zakumeneko? Ayi, tikatengera Malawi Police Service imagwira ntchito ma police 48 Malawi muno. Chabwino. Region 6. Region 6 tikunena za kumpoto ku north, tikunena za Kasungu ndi ma district ozungulira Kasungu ku Central East, tikunena za Lilongwe ndi ma districts maboma amene azungulira Lilongwe Central West, tindi ku East uku komanso South West pa Blantyre ndi madera ozungulira. Kumapeto kuja tili ndi Chiradzulu, tili ndi Luchenza ngati headquarters yomalizira ya 6 imene imayang'ana Nsanje, Chikwawa, Mulanje, Thyolo ndi madera ena kumeneko. So tikatengera ma statistics athu zikusonyeza kuti ma region onsewo apanga register makesi ya mob justice. Koma imene kuoneka kuti ikutsogola, imene apanga makesi ambiri ikuoneka kuti ndi imene ili Lilongwe ndi ma districts yake imene timatchula kunoko kuti Central West. Chabwino. Kutsatana ndi South East ya ku Luchenza ndi madera ake amene andatchula Nsanje, Chikwawa, Mulanje, Thyolo, Chiradzuluko. Kenaka ku North mafigures olo kawerengedwe kathuko ndikuona kuti tikumangowerengera manambala, so sitatheka kuti kwina kuli anthu ambiri kuposa kwina ndi zimakhalanso ndi impact pa kuwerengera manambala. Komano kunena zoona ndikuona kuti at least region iliyonse yapanga register case olo mlandu wa mob justice pa nthawi imene kunena January to March. Angwala, inuyo mukuona kwanu mukumaona kuti milandu yonseyi kapena kuti makesi amene mapanga report akamafotokoza zifukwa zake akumati ndi chani kwenikweni, chimene chikumayambisa ndi chani? Tikatengera kwa anthu okalamba mwambiri muti ma allegations omwewo kapena kuti kungwanena chifukwa kuti munthu wakulamuzaka kumunena kuti ndi fit, kaya mwana walephera usukulu ndi kuti chifukwa walephera usukulu ndi agogowa ndi amene akupangisa kuti mwanayi asakhoze mayeso, akuyenda wagwesa spuni ndi kuti ampunthwitsa ndi agogowa. Kuli anthu ena amene kuliso agogo komano akuwasamala bwinobwino, kuwaveka, kuwamangira nyumba, kuwasamala bwinobwino, zidzukulu zija kumapita kukacheza nawo. Pamene ena akumapanga kuti chilichonse chikachitika ndi kuti chikupita kwa agogo. Mapeto ake ndi zimene zikupangisa kuti padera kaya mvula isabwere, kaya mwina chauvuni sunapse bwino, ndi kuti zonsezi ndi agogo amene kuti anthu achikulire. Ndi zimene zikupangisa kuti anthu mwinanso ena mwina achibale kapena manebazi ozungulira azipanga chitidwe wankhanza kuwapangira anthu achikulire, zimene zili zosavomerezeka ndi malamulo a dziko la Malawi. Chabwino. Mukaonanso nkhani imeneyi yokhuzana ndi anthu achikulire kupangidwa nkhanza, inuyo mukuona kwanu mukumaona kuti pakati pa azibambo kapena azimayi distribution yakenso ikumakhala yotani? Kodi ndi azibambo ambiri amene akuganiziridwa kuti akumakhala mfiti kapena kupanga zawo fiti kapena ndi azimayi, and does it have any
any effect mmene mmapangira interpret manamba zanu? Popanga register ma case kunoko ku polisi sinapange desegregate, sinagawe kuti awawa ndi ma victim achizimayi kapena awawa achizibambo. Koma tikatengera mmene tikamawerenga kapena kumaona milanduyo kungoona ambiri akumakhala azibambo. Ambiri akumakhala azibambo ndi amene akuoneka kuti kawiri apangidwa ataki, agendedwa, aphedwa. Komano ya osewa zikuchitika kuti amene akuchuluka ndi azibambo. Tikatengera nkhani ya nkhanza kwa agogo. Chimodzimodzi so even koma chimene chikundi pasankhawa nchonena kuti mungatanena wanda kuti kwakhala kukhazikisidwa malamulo, takhala tikukamba nkhani imeneyi yokhuzana ndi nkhanza kwa anthu achikulire maka poganiziridwa kutengapo gawo pa nkhani za ufiti, koma mpaka na lero zikuoneka kuti zinthu zisizikutha. Tinene kuti vuto penipeni ndipati titani, what are we not doing right as a country? Ndizovuta kupeza chenicheni kuti ichi chimene chikupangisa, komano chachikulu ndi mindset, maganizidwe yathu, zikhalidwe zathu ndi zikhulupiriro zathu zimene zikuoneka kuti tikukhulupirira zinthu zoti ndina zolakwika, koma tikuyang'ana mbali imene singatipindulire. Chifukwa tikatengera mmene aneneramu kuti munthu chifukwa ndi ufundi sunapse ndi unene kuti wapangisa izi zinthu andi chochita chake nchonena kuti tiye timugende kapena timuphe kapena timubwerere usiku. Zimenezozo mukaziona kuti muzike apopo, mwinanso anthu amene amapanga zimenezozo akamaliza amapanga regret kuti amapatalakwisa. So ndi maganizo yathu, machitidwe yathu ndi zikhulupiriro zathu zimene tikuyenda ndi tikukomitite tikhale pasi tiziyang'anenso bwinobwino. Chifukwa tikatengera ku malamulo Malawi ndi dziko lolemera ndi malamulo kwambiri, kuli malamulo ochuluka kwambiri. Ingakhale lamulo la Older Persons Act ya 2025-24 isanabwere, malamulo ena tinali nawo kale ochuluka onda kuti amathandizira kumanga anthu achitidwe oterowo. Ngati polisi zikachitika potsatira malamulo timapita kukagwira anthu, kubwera nawo kuti akayankhe milandu. De malamulo akugwira ntchito alipo, ali ndi mphamvu bwinobwino, anthu akupita ku prison, koma chimene chikufunika kuti tichiyang'anenso ndi zikhulupiriro zathu, chikhalidwe chathu ndi zimene timaona kuti zizabwino izizi zoyipa, kuti ngati Malawi tipite chitsogolo, mchitidwe wozunza anthu okalamba uchepe. Mwina out of interest ndi maprogramu ati amene inu Malawi Police Services mmapanga pofuna kuti musinthe kaganizidwe ka Malawi pa nkhani ya anthu akuluakuluwa, chifukwa mukudziwa inu kuti khalidwe lisinthe limafunika ndithu kuti anthu ambiri atengepo gawo, mwina ndi mafumu kaya ndi mipingo maka zokhuzana ndi zikhulupiriro. Sindikudziwa kuti ngati pali maprogramu ena aliwonse kapena ndondomeko ina iliyonse imene ilipo yokhazikika pakati pa Malawi Police Service ndi anthu amipingo kaya ndi anthu asogolere mafumu kuti chikhalidwe chathu chisinthe ndi zikhulupiriro zathu maka pa nkhani ya ufiti. Ngati Malawi Police Service tinakhazikitsa nthambi ya chikhalire imene timayitchula kuti community policing. Kukacha mama wachonchi ntchito yake ndi kukakhala ndi anthu osiyanasiyana, makomiti osiyanasiyana, kukamba nkhani zimene zili zoopsa pa nthawiyo kuti tonse ife apolisi ndi anthu akudera tikhale ndi solution yofanana. So ngati apolisi tikulimbikitsa community policing structures madera onse, m'matawuni ndi m'midzi, kugwira ntchito ndi mafumu azipembedzo zosiyanasiyana, kuonesesa kuti tonsefe timvetsetse pa nkhani yoteteza anthu achikulire. Mukapita pa wireless kapena pa newspaper ka online news simungasowe apolisi boma lina lake
ali kudera kucheza ndi mafumu kapena anthu kukambirana ndi ma communities kuti nkhani ya chitidwe chozunza azigogo ichepe. Komanso timakhala ndi misonkhano yapadera ndi mafumu paokha chifukwa timadziwa kuti iwowo ndi ene ake achikhalidwe, kucheza nawo kuwadziwitsa kuti izizi sizoona, komanso iwowo atenge uthenga afalitse ku mafumu awo ang'onoang'ono zikafike kumadera kuti chitidwe azigogo ndioyenera kuwasamala malo moti tiziyazunza. Chabwino. Tugwisa ntchito media, ma wireless, ma TV, tindi engagement yabwino, menda nena muja. Nthawi ina iliyonse timakhala kuti tikubweretsa ma program wa pa wireless, pa police radio yathu ndi ena kuwauza anthu kuti tisinthe maganizidwe, tionetsetse kuti azigogo kapena anthu achikulire tiasamale. So kuli ma initiative ambiri amene tikupanga ngati ya polisi, kuphatikizapo ma awareness akuluakulu amene tikupanga. Pompano tinali kumulanje ndi Blue Eagles imakasewera ku mulanje ndi katimu kakumidzi, kunali anthu ambiri. Cholinga chathu choti tiadziwitse anthu kuti anthu okalamba tikuyenda kuti tiasamale, tisamazunze. Mob justice tisamapange. Malawi munomu muli malamulo amene tikuyenda kuti titsatire. So pali zambiri zimene tikupanga ngati ya polisi. Nkhani imene yatsala ndionena kuti tione reaction, komanso tigwirane tisinthe mindset ya anthu kuti tonsefe tilowere direction yofanana. Chabwino. Ayi, pano tipite kwa Andrew Kavala, ndikhulupirira kuti line yanu tsopano ili bwino. Andrew Kavala, mukundimva? Ndikumvani. Chabwino, mwadzuka bwanji koma? Tadzuka bwino, kaya inuyo? Feso tadzuka bwino. Kodi inu paja muchokera ku bungwe la Manepo. Manepo imayimirira chani kodi? Anthu amatanthauza chani? Manepo ndi mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana amene akugangalika pogwira ntchito yofuna kuteteza maufulu anthu achikulire ku Malawi, in English Malawi Network of Older Persons Organizations ZICOM. Aha. Ayi, mwayamba bwino. Nde nkhani imeneyi timafunsana ndiwanda kuti koma kodi chikuchitika ndi chani chifukwa powonkhesera masamu athu tikuona kuti kuchokera 2015 umafika pano about anthu 300 amene aphedwa achikulire kuganizidwa nkhani ya ufiti. Ife timaona ngati kuti ndi mabungwe ngati inuyo kuti mwezi pano tiumanena kuti nkhani isono njakale yamekezana inatha, koma zikuoneka kuti zikuchitikabe mpaka na pano 2026 talowa nazo nkhani zake zimenezi. Chikuvuta nchani? Vuto loyamba limene ngati sitipanga deal with ndekuti mavuto amene wawa azipitirirabe. Ndiuze mtundu wa Malawi kuti chifukwa chona kuti nkhani zimene zizi zikachitika, anzathu a social media akumazitenga ndi kuzitulusa, ndi umboni wanena kuti kwachitika awareness yokwanira yokhuza maufulu achikulire, ndipo anthu a Malawi akumvesa bwino ndithu kuti kumpangira icho achikulire ndikumphera ufulu wake. Mbuyomo zimachitika koma sizimatuluka. Anthu samayimbira atola nkhani ndikuwaziwisa kuti kuno kwachitika izi. Koma masiku ano muona kuti kuchitipa, kunsanje, kumangochi, wina wake akachitira chipongi wachikulire siku lomwelo zatuluka. Umboni waukulu kuti awareness Amalawi aziwisidwa za maufulu anthu achikulire. Vuto nolili pati. Nkhani zimene zizi zika apolisi akakamumanga munthu omuganizira kuti wapanga zimenezi. Tonsefe timayimbira m'manja kuti pamenepa nde kuti chilungamo chiyenda ngati madzi. Koma muona kuti akammanga munthu uja, nkhani zimenezi makamaka nkhani zoti wachikulire wataya moyo wake sizimaoneka sogolo lake. Ndisimikizire Amalawi kuti mwina kuyambira 2015 kufika lero palibe nkhani imene wachikulire anataya moyo wake ndipo yatha mabwalo athu a milandu. Muona kuti chifukwa chona kuti nkhani zimenezi sogolo lake silimaoneka
kumabwalo athu amilandu amalawi ambiri amene amapanga zopusazi akuona ngati kuti akhoza kupangabe chifukwa sakuona chimene chikuchitika. Ndipereke chitsanzo chimodzi. Nthawi ina yake ngati dziko mwina zaka 6-7 zapitazo timavutika kwambiri kuona ndi nkhanza zimene amalawi achialubino amakumana nazo. Ukangocha mamawa tikuona mu social media kwachitika uku kwakafukula manda kwachitika uku, komano nthawi imene ijayo anzathu amene amayang'anira ku makhoti kwathu a judiciary, kaya polisi, kaya maloya, kaya ku justice anakhazikisa mfundo zoti kodi nkhani zimenezi zozuza anzathu achialubino ziziyenda bwanji, ndikukhazikisa khoti yapadera imene imamva nkhani zimenezija. Ndipo within 2-3 months tinamba kuona kuti nkhani zija zikuoneka chisogolo chake. Anthu ena ndithu akupasidwa zaka 53 apite kundende, zaka khaya ndi 72 apite kundende. Nthawi imene ijayo nkhani zozuza anzathu achialubino zinatha, zangotulukaso pompano. Choncho mukuona ndithu kuti gapu ilipo yayikulu pamene apolisi amanga munthu amene akumuganizira kuti wachita zimenezi. Akamanga amene uja mukapanga follow up mumva kuti ife nkhani ntchito yathu imangokhala yongomanga, takapereka failo ku khoti, zina zili m'manja mwa khoti. Kenako mupange follow up mumva kuti yayi komano mwina consent yochokera kwa DPP palibe. Choncho muona kuti mwina the system ili disjointed. Pokha pamene takonza vuto limene lilipo ndikuona ndithu kuti zimachitika zina zodabwisa kuti kumachita kuziwa kuti wachikulire pompano wachikulire wina wake waphedwa kuchikwawa ku Nsanje, kumachita kuziwa kuti amene wapha amene wachosa moyo wa wachikulire ndi chizukulu chake analowa nyumbamo ali ndi zikwanje m'manja. Watuluka mmene muja anthu amugwira zikwanje zili magazi okhaokha, wachikulire uja watisiya, apolisi amugwira. Nkhani ngati zimenezi zingakhale manena kuti aliyense ndosalakwa pokha akhoti ampeze kuti ndolakwa posatira madongosolo ake. Nkhani ngati zimenezi zikuvuta bwanji kuti kumabwalo athu amilandu zikati. Ndiye choyamba mukandifunsa kuti kodi chikuvuta ndi pati, ndi mafuna ndinene kuti pakhomo ngati tapu mazi sakutuluka, akabwera plamba kuti akonze mazi ake amasatira mapaipi onse nyumbamo akaone kuti kodi leakage ili pati, chifukwa chani ku end tapu kuma sakutuluka. Amalawi tiyeni tikhale owona pa zimenezi, tipeze kuti kodi leakage ili pati, amene akukhalira nkhani zimenezizi ndi ndani kapena ndi department yanji. Tikapeza pamenepo tilankhule mosanyengerera kuti achikulire ndi amalawi ngati wina aliyense, ndipo ali ndi ufulu kuti nkhani zawo zizengedwe kumabwalo athu amilandu. Anzathu aku polisi agwire ntchito yawo, anzathu aku makhoti agwire ntchito yawo, anzathu legal aid bureau agwire ntchito yawo, anzathu aku Ministry of Justice amene anatoka consent kuti homicide cases zizengedwe agwire ntchito yawo. Koma pali desk ina yake imene ikukanika kugwira ntchito yoyenerera. Nchifukwa chake siku la lero achikulire tikuwapangisa kukhala ngati Samalawi, tikuwapangisa kukhala moyo ozunzika mdziko lawo lenileni. Anthu ndithu desk ikukanika kugwira ntchitoyo mukuidziwa? Kusanisoni desk imene muonena kuti ilipo imene ukanikisa kuti ntchitozi zizichitika, mukuidziwa ngati? Sindingatchule desk, koma ndikupereka kuti kodi milandu ya homicide kuti iyende imayenera kudusa muti. Choncho tikhoza kufufuza kuti kodi ikuyima pati, komano ifeyo ngati bungwe talankhula ndi apolisi amatiuza kuti ife tikamanga munthu
failo yake takayipitisa ku koti takamponya ku prison ifeyo timakhala kuti athira pomwepo akavala no nthawi yanu yakuthirani moti mukhala mukupita pepani ndakugwirani kukamwa pali lamulo la 2024 limene cholinga chake ndi kuteteza komanso kulimbikitsa maufulu a anthu achikulire. Inuyo ngati bungwe mukatsatira kupita m'makhotimo mukuona kuti zomalephereka bwanji kuti pamene makesi athu afika ku bwalo la milandu asamayende mpaka ukafika kumapeto kupereka zigamulo zimene mwina lamuloli linkapempha kuti zikhalapo ncholinga chofuna kuwateteza achikulire ngati amenewa? Zikoma kwambiri. Chimene chimachitika ndi zinthu zimene timazimva nthawi zonse kuti mwina milandu yokhuza mada imasowa ndalama zambiri, ndipo mwina budget ya anzathu aku judiciary ndiyosakwanira. Zimene zimatuluka pafupi ndi zimenezi. Paja Malawi adziwe kuti milandu yokupha simazengedwa ku mabwalo ang'ono ngati ku magistrate. Milandu yokupha imazengedwa ku mabwalo akulu ku high court. Choncho kuti ndingopereka chisanzo kuti mwina mada case inachitika ku Nsanje kuti andi milandu yokupha imasowa ndithu mwina mboni mwina 20 kapena 30 kuti anthu achokere ku Nsanje azibwera ku court ku high court ku Blantyre ayenda kangati milandu yokupha imatenga nthawi. The most practical thing njona kuti bwalo lalikulu lija likakhale ku Nsanje konkuja likachite kampu kumene kuja ndikukamva milandu ija ndikuthana nayo mene zimachitikira nthawi ija ya zoti mwina anzathu ambiri achaubino amakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Komano kuti bwalo lalikulu lipite ku Nsanje zikusoloka kuti pakhale ma resources okwanira bwino. Ajaji samayenda okha ndikuti pali ma court martial aja court clerk ka interpreter ndipitirize pang'ono driver wawo wa security wawo ma prosecutor aku polisi aku jeni aku ministry justice legal aid bureau mona kuti mwina ndi anthu afupifupi 20 or 30 amene apite ndi court ku Nsanje. Koma kuti amene wawo apite ku Nsanje pakusoleka ma resources ngati ku judiciary budget yawo sikupangidwa fund imene iwo amafunira zikhoza kukhala zovuta. Ndikungopereka chifukwa chimodzi chimene mwina tikamacheza ndi adindo osiyanasiyana amanena. Komabe kusakhala ndi ma resources a judiciary si chifukwa cholepheresa kumva nkhani zokupha anthu achikulire andi chisakhale justification yayo kuti mwina nkhani zisizikumveka makhoti mwathu chifukwa chaona kuti wachikulire ngati wina aliyense ali ndi ufulu woti nkhani yake ngati walakwiridwa imveke makhoti mwathu. Malamulo atsopano the Older Persons Act akunena mwachimvekere kuti wachikulire ali ndi ufulu ngati wina aliyense kuti nkhani zawo zizikhala kuti zayenda mabwalo mwathu. Posachedwa pompa tutapanga ubale ndi anzathu aku judiciary tinawapempha kuti mwina malamulo atsopanowa apange raise awareness ku judiciary ndipo zinaenda bwino ndithu kuti ku Blantyre ku Lilongwe komanso ku Mzuzu a judiciary tiathokoze anayika mkumano wa majaji ma magistrate komanso a police ma prosecutors amene anakumana nawo ku Blantyre ku Lilongwe ndi ku Mzuzu. Ndikukhulupirira kuti chisogolo chilipo komano tikusowa ndithu kuti tione kuti kodi maziwa akupanga leakage ili pati. Tikakhala ndi leakage imeneyo tiona ndithu kuti mwina the backlog of cases zikuyenda. Koma ndisanachokeso pa line pano Wanda ndimafuna ndineneso chinthu china. Nkhani zimene zizi zikuchulukirabe ndimamvesera anzanga a polisi aja amene akamba ndithu ma awareness community policing mafumu. Yes, we need the awareness ndipo anzathu sa police amachita. The other major problem ndiona kuti upo ochitira achikulire Wanda sumachitika pakhonde
umachitika nyumba, ndipo kachipinda mmenemu mubakhala kuti muli abale awo achikulire aja. Zimakhala zovuta kuti ngakhale amfumu amene, ngakhale a community policing amene apange intercept, chifukwa amakumana nkanyumba komata nde apangane zimene akufuna kuchita. Pamene tikuzindikira, pamene community ikuzindikira, pamene amfumu akuzindikira, pamene a community policing akuzindikira, upo wawo uja achita kale. Akaitana agogo, akhala nawo nyumba, akwazenga milandu, mene mujayamba kwagogoda ndizi kwanje, pamene anthu akuzindikira zofuna zawo zachitika kale. Mwina ifeyo ngati bungwe takhala tukunena ndipo tukubwereza udindo oteteza maufulu achikulire, udindo osamalira achikulire, primarily abale awo amene ali ndi achikulire pamuzi autenge. Chifukwa chona kuti ngati mbale mmozi amene angakhale ndi information yokwanira kuti nyumba umo aukambiranamo za upo wakuti wakuti, iye uja ndi kuthamanga kwa mfumu, kuthamanga community policing, achikulire tiwateteza. Koma ngati abale awo amene akusamalira achikulire ndisakutengapo gawo, mavuto amene wawa tizakhala nawo. Chifukwa chona kuti upo umenewu sumakambidwa pa gulu pa anthu, amakamba anthu mkachipinda komata mobisa, and it is very difficult to intercept what they want to do. Chabwino, ayi tikuthokozeni kwambiri Kavala chifukwa chokhala nafe tsiku la lero. Tinamva ndithu kuti munapempha kuti muthamangire ntchito zina, tikumasulani kuti mupite zikomo kwambiri, komanso zabwino zonse pa ntchito imene mukugwira mdziko muno. Zikomo kwambiri. Ndipo kuchoka kwa Kavala tipite kwa atolankhani athu amene ali malo osiyanasiyana mdziko muno, Mese Matonga ku Lilongwe, Nelson Konjani ku Kasungu, komanso Charles Jingini ku Tyolo. Tiyambe ndi Mese Matonga. Mese, ukundimva? Ndikumvani. Wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kani. Tadzuka. Uli mbali ya Lilongwe? Ndili kuli ku area 24. Area 24. Tacheza nda Malawi pa nkhani imene tukambirana tsiku la lero. Amene patunda kumana ndi amayi amodzi amene ati okhazina lawo. Amayi lero program yathu kuti kambirana kuti ambira akumasedwa kwa zosiyana siyana tangoeza kuti asakulire amapakapena maganizitika mkhanisa kuti okay nendine lidi yambona akweli adekokoni anthu atigulire amatha kuganizidwa ofisi chifukwa chokuti omwe akulu komanso kumenyedwa imakhala Tanzania yapaderadera komanso ofisi kutengera munthu wamkulu yekha ngakhale achifika amatha kukhala munthu wa upandukira kupira ufiti ulipo ufiti ulipo zinthu zilimwena zimaonesa kuti ulipo. Okay, mungangati neni makhala muzi zilipo zisanzo zomwe zimatha kuonesa kuti ugogo yundifike malinga nditochitika kake manena kuti akhala kanama mwina pomwepo Mese Matonga zochitika zichani zomwe zimaonesa kuti ndi mfiti ukalamba ilizana kwambiri nduki. Okay, munthu akhala wankulu pakoma anthu amatha kumuda mina pamapitira kuti akakudwala pakhomo panda makonzedwe ndepona kuti mgogo uja wakula amakunde kuti amene kupanga chikopo pakhomo pano nduzi amene iyi ndekoko amapitira kuti akulandira pakana kumapangidwa tikati mgongwe tikumenyedwa nkumene nde mai wanga tifuse nawo kunoko mukundimva mai Mese zimene zizi tangotengera ndikukhalisa ayi wayana Mese nali ndifunso kwa Mese nali ndifunso kwa mayiwo
ngati akundimva iwowo ali ndi zaka zingati pano mwakuti iwo atati akalamba anthu nkuyamba kuagwira ufiti kuti mayi potini mwakalamba pamuzi pano anthu akudwala zosaziwika ndinu angamve bwanji? Akuti muli ndi zaka mungamve bwanji pakati mwakalamba atinende afuta ndawanda akuti pamene muli pano angamula mwakala anthu angakuganizire mwana muli ndi zaka zingati pakati 45 ndiye mudati mwakula iwo kuganiza kwa anthu kuti akutero kuti ine nsiti mwina ngati akukuma chinthu chosakhala bwino eni mukhulupirira kuti mungazakhaialedi mwakula ayi unangotengera wanda tamva mese zikomo kwambiri. Ayo ukhale ndi tsiku lopambana kuchoka ku Lilongwe tipite ku Kasungu. Nelson Gonjani ukundimva? Nelson Gonjani ku Kasungu. Yes, ndikukumva ni matuka bwanji achunga. Inetu ndadzuka bwino ka inu ku Kasunguko. Ayi ndadzuka bwino kumata samona awanda. Kumva ndithu akumva ndithu asiyankhira okha. Ndaba hawa amene alikuwa mwacheka mbiri nkumene mosa kura ntsawi kuna ndo futi mapinzo awo kuma kuyambirira mu dzina la mikodi waira ndabanje kupiti ndi club ya chikulire pali ngizero bwanji ndio dzina la kuyambirira dzina langa ndi Richard Pili. Tikakamba program ya anthu akuluakulu yokudzana ndo fiti dango tengera Malawi ife chikhazikitso chimene chakhazikitsa kapena kuti kuipa mtima kumene tidakoza kwa anthu akuluakulu. Komano tikakambaona monenetsa ufiti kumbuyoko udali khalidwe ya Malawi mmene umakhalira chifukwa tikakamba nyamata mmene ndili tingati ineyo timatotchuka pamudzi kuti uja ndi fiti koma kuti Amalawi atenge gawo kuti mwina azaphwasule pakhomo panga kuti azatana makanika koma akakhala munthu wankulu chifukwa kuti amampezerera kuti palibe chilichonse chimene angachite ula atatengapo gawo lakuika kuti akamuphwasulire katundu wake kapena akamuchosere moyo wake chifukwa kamalimba mtima Amalawi ambiri kukapanga chipongwe kwa munthu wankulu. Ndiye kuti palichito tingachite kuti amuna maganizo amene waoma za ufiti ndi kukhala mukwachikulire redi kwacho kwa anthu amene tikunena kuti ngafiti akumatedwa maganizo alipo. Choyambirira ndimaona ngati kuti boma lidayikisa malamulo okhwima kwambiri pakhale chitetezo chokwanira. Komanso chimene chimachitika azigogo amene amapangidwa zimene zambiri amakhala kuti ndi anthu aja akumudzi kuti alibe thandizo lina lililonse alibe sponsor ina iliyonse amene polisi zikapera kuti akuti apangidwa chipongwe amakhazi kuti iwo apangidwa chipongwe ndithu mpaka namwalira ndithu. Koma akakhala azigogo awoti ali mtawuni muno mwina akuthandizidwa ndi ana awoti ali nzindalama zawo zinthu ngati zimene sizitani sizachitikira. Kuti mafuna tapempha boma kuti litenge gawo kwa anthu ngati amene amakhala kumudziwa azigogo amene ali kumudziwo kuti mwina pazikhala chitetezo chokwanira ndithu boma lionetsetse kwa anthu ngati amene lilizeko ndalama zokwanira kuti olo wina aliyense kuti atenge gawo azikhala ndi mantha. Ndiyansoli Malawi womaliza mwina choyamba kuti ine zinanga ne Joseph Ndilongo ayimva nkhani maganizo yako kuti nkhani zambiri azanga fotokoza kale koma chabe chipedwe chimene chakula chabe ku Malawi chotenga zomwe kuti umphawi umene wafika popo pampunda chimera ndiye pamene popo chifukwa chonena kuti anthu fetusweka chochita ni chifukwa chake chonena kuti kwambiri tikutsamira kunena kuti azigogo amene ati mmamidziwa tikuwatenga ngati kuti ndi afiti chifukwa azigogona amene adatilera koma pake pano kuti apeza kuti tikuwatembenukira umbuli ni umphawi ndi umene wakula ndi umene unena kuti pakayi panopo aboma anenga kuti atatengapo gawo ni mabungwe kuti mwina mwake azathandiza anthu akumamizi kena kuti azapasa chisamaliro chokwanira bwinobwino. Sangavuta unena kuti kumamizi zimene chikumakula kwambiri chonena kuti anthu chonena kuti kati kwacha tikuganiza zonena kuti kodi pakayi pano tikubva chani zotsatira zake chimene chimachitika chonena kuti tikungoganizirana zonena kuti awa amachita ufiti chifuna kuti mufu amwalira
potenga zona kuti chitango chikhazikitsa potenga numbuli numphawi zimene zakula kwambiri nchifukwa chake kuti mavuto awa akukulabe ndeti kupempha mabungu kuti alowererepo. ayi ndathokoza amene ondachilongo kuno kasungu akutero kuti umphawi komanso umbuli kumene wakula kwambiri kuno kumalawi ndikubwezeni ku blanket kuti mfundisa ndiphoka mmeneyo. Nathokoza kwambiri Nelson Gonjani ku Kasungu. Pano tipite ku Thyolo mukundimva kumeneko? Wayana ine ku Thyolo tikuimva ni bwinobwino pamodzi ndi wanda kumene ku Blantyre. Chabwino uli mbali iti ya Thyolo Charles Jingini? Ku Thyolo ndalowera ku mbali ya Lusenza municipality. Chabwino kumene kunda kumanako ndi amalawi awiri atatu amene ndapeza ali busy akumvera program imeneyi, program imene amayikonda kwambiri ya kulinji. chifukwa cha nthawi tangotipasa ndithu ndiye pano ndili ndi mmodzi mwa nzika zakuno boma lino la Thyolo azitchula okha dzina. Chinthu choyamba tidziweni dzina. Ine ndi Nalipukuti Jeke. Bambo muganiza kunena kuti chifukwa chani anthu amaganiza kunena kuti wachikulire anthu okalamba amakhuzidwa kwambiri ndi nkhani zokhuza ndi ufiti? Ineyo ndifotokoza motere chifukwa chonena kuti ena ambiri amati ufiti anasidwa ndi makolo palinga ndi zikhulupiriro ndi chikhalidwe cha mtundu wawo. Iniyo mumakhulupirira kuti ufiti uliko? Ufiti ulipo chifukwa chonena kuti timamva akunena kuti agogo awa andisira zakuti akuti ine mwana kufotokoza kwa chula agogo aja kuti andisira zakuti akuti ine andigulira zakuti ndiye mwana uja maulula pambuyo pa chakula aja akatengeredwa pambali ndi akulu anzawo amanena kuti zoonadi. Iniyo ngati Malawi muganiza nona kuti anthu achite chotani kuti nkhani za ufiti okalamba amazozidwa kumenyedwa kuphedwa nkhani zimene zikuti zithe anthu muganiza kuti anthu achite motani? Ine ndikuona kuti apolisi mafumu ndi azinyako osiyana-siyana mmuzi alowererepo chifukwa zinthu zijazo zimayamba kuchokera kumuzi kuja zikachoka kumuzi zimapita ku polisi ndiye ku polisi kujako way forward simaonekanso bwinobwino kuti zathera apa mwina mwache kumangopezeka kuti awuzidwa kuti inu zipita ninu musalire koma kuti atenge anthu aja pamodzi amanje umodzi chifukwa kalero timamva kuti amatenga anthu aja kuwapitisa kwa anthu amene akuziwa kuwachosa ufiti. Choncho zimene zizo zimapangitsa kuti akasiyanisa aja kumapita kwa kusala kumakangati alandirepo chinyengo cholimbikireso ufiti uja. Choncho zikuoneka kuti anthu akanati azikali malo amodzi ndikumalangiza kuti izizo ngati kuli kuchosedwa akachosedwe ni mmene anthu amapangira mumwambo wawo kalero. Ndathokoza kwambiri pacha dzina lipenda. Ine ndi Nalipukuti Jeke. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Pano ndilinso ndi abambo awa abambo program walimba. Andayimva. Muganiza kuti nchifukwa chani anthu amitimbo yoyambirira kumzenga dzina? Ine Mainga Chipendo. Muganiza kunena kuti nchifukwa chani anthu achikulira amakhuzidwa kwambiri ndi nkhani za ufiti because anthu amatchula kuti okalamba tauna kuphedwa omenyedwa. Muganiza kuti nchifukwa chani okalamba ndi ufiti zigwirizana? Kukalamba ndi ufiti kugwirizana kulipo koma kuti zimafuna kuti anthu tizionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwanji chifukwa anthu ena amalakwilidwa akukalamba basi onse amene amati akakalamba kupata kuti ndi afiti. Apa chimene chimachitika choti ine chitsanzo tili nacho chimene chinalichitikiranso ndemo kuti zimene ndikupereka umboni kuti ufiti ulipo. Mwana wa ine amafotokoza kuchula agogo ena kuti amatiphunzitsa ufiti kuti ine ndakwanisa kupita kwa anyakwawa ndikuwapeza kuwadandaulira kuti ukhale mlandu pa umboni umapezeka ukwanira. Kuti achiita kwana siku ya mlandu agogo aja anavomera mabwalo a mfumu milandu kuti ndizoonadi mwana amene ndimapita kwa utani kwamphunzitsa ufiti. Kodi mapeto a zimenezo anandipepesa kuti ndiakhululukire ndinakhululukira kuti sakabwereza. Modi inu ngati Malawi mukhulupirira kuti ufiti uliko ndi Malawi? Ufiti uliko ndi. Anthu achite motani kuti asiye kuzuza azigogo kuti ndiokalamba? Muganiza kuti chitachitike ndi chani nkhani zofuta zifiti ndi kukalamba? Nkhani ingachitika apa ndiyoti zimakhala kuti anthu sitimatsata madongosolo abwino. Nkhani kuti imene imachitika ndiyoti
siwo semenda kutokoza kuti azigogo sia fiti kwa ufiti anthu aja kuti azisiwa ugogo amachita kuphunzitsidwa kwamachita kuonawo ngati nimene mulili zimakakhale ndi ufiti simukauyambe lero ndiye mukakula ine sikuti mukapeza kuti mungakhale fiti ngati kose kunade ufiti kwa bana kali pa njira kwa anthu aja fiti akapeza nawo pali famasi aina amazitamandira nawo example nthawi ya nyengo ya sinja ya mvula aina amajira kumafika saa ziona kuti mvula ikuti basi ibwere ine mundilime munda wangu ngati simulimira munda ene mvula ndiye singati ibwera zimbo walizimenezo nzaine makuti azigogo ena amapedwa muchita ngati zimenezo kwa gogo amene kuti sakuchita mandera muchiyechira kuti ufiti mwakuti anthu sizoona kuti akakangubire gogo kuti ni fiti pamene asananze china chito ndathokoza kwambiri dzina lichapata ine ndi mayinga achipendo oyana komanso owanda omwe nimene kachezera ndi amalawi amene ndakumana nawo kuno boma lino la Thyolo. Ayi ndithokoze kwambiri Charles Jingini chifukwa cha kucheza kwabwino ndi amalawi amenewo ku Thyolo pa nkhani imeneyi. Ukhale ndi tsiku lopambana. Zero kwambiri niso data yako. Wanda. Nkhani zitu zopasa chidwi wayana akuti ufiti uliko ena akumatengedwa makoti amafumu kumakavomera kuti ndizoona mwanayi nalonjezo ndizampasa chakuti ena kuti uliko pomwe mwina mumva akumabungwe kapena ena antawuni ino mukhangati kuti yayi sizimenezo ndi umphawi I don't know tigwire chiti zovuta wayana bambo aja amene amaliza kulankhula apa wachita kunena kuti ena ati amachita kuzitamandira kuti mvula kuti igwe kumudzi kunoko nzachita kufuna mulime kumunda kwanga ndi mvula igwa ndi anthu akamamva choncho so sometimes ine ndimaona ngati mwina pena ndi intimidation anthu ena amatha kumangolankhula zinthu chifukwa chokuti anzathu ena adazindikira kuti matenda sapangisa munthu amapangisa ndi kachinthu you know so ifebe tidakalibe kuganiza kuti who causes pamene anzathu amati what causes ndi ife timakhulupirira kuti pamakhala munthu pena pake amene amapangisa china chake ndi kuti tisinthe mindset imene iyi mwaona anthu nthawi zina zija zomanya zoti tiona ati munthu amanena kuti anangona kuti tiona then uyu watisiya ndi kuti amaziwa chimene so sometimes mwina ndi ma coincidence but at the end of the day wayana these are difficult issues kuti tikambirane but even patakhala kuti kaya anthu akunena zimenezozo pempho ndilo kuti osatengera malamulo manja mwathu mob justice imene akudandaula angwala ija we can still take these issues mwina malo kuti anthu akatithandize you know komanso zichamadandaula akavala za makhoti zija ine ndimaona ngati kuti chifukwa ife timangodalira anzathu kutithandiza so muona kuti judiciary ma budget ngati amene wawo amafuna atithandize alibe budget yawo timadikira madona akapanda kuti pasa anzathu aja ndoti milandu ija sitiziyimbayi you see we ndife anthu omvesa chisoni timadalira anthu enake kuti atithandize zinthu zoti khuza tokha so so many moving parts wayana ndimakumbukira nali ndi nzanga nthawi ku Ministry of Justice ankachita kunena kusangalala kuti funding amene yabwera ya homicide ndi kuti ma allowance imenepo ndithu ayenda malo osiyanasiyana mdziko muno kupanga nkhani zimenezi koma panali umboni umene unaperekedwa kuchokera ku Thyolo pamene amanena kuti mwana wawo amaphunzitsidwa ufiti ndipo anawakhululukira atapepesa mwinanso kungwalimbikisa malawi nawo kuti nkothekaso kunkhululukira munthu munanso kunthandiza kuti munthu uja asinthe malo momupha osampasa somwayi zomwe chamakamba zulo za reformation kuti nthawi zina tonse timalakwisa koma aliyense amafuna mwayi unena kuti second chance kuti utase kuyamba somaso pano pali uthenga pa mwansangasanga Wanda amene ndifuna kuwerenga akuti ife ngati dziko tiyike chidwi kwambiri pa moyo wa chinyamata kuti akhale ndichochita umphawi ndi gwero la machitidwe ozunza chikulire abale omwe ndi achinyamata ochuluka akumalanda chuma monga minda katundu wapakhomo komanso nyumba kumene chifukwa cha umphawi ndizofunika boma NGOs asogolera zipembedzo mafumu neighborhood watch mwa ena ayike chidwi poyika ndalama zokwanira kuteteza achikulire Lawrence Mtimaonenenje nzika ya kunchinji akutero ndikugwirizana nawo kwambiri umbuli ndi umphawi ndi combination yoopsa kwambiri imene wayana chabwino ndiye pano talowese angwala kuti mungopereka pamalo anu omaliza pamene tikuangula programu iyi angwala maono omaliza ndotani kwa mtundu wa Malawi
kamva mmene omvera ena amafotokozera akukasungu ena aja manena za umbuli ndi umphawi kuti zinthu zoopsa akuthyola nanena za anapita kwa afumu kukadandaula za kuti ena ndi afiti akuphunzitsa mwana wawo. Pali mafunso lija munafunsa amayi akulilongwe kuti inuyo muli ndi zaka 45 mukakalamba anthu adzanena kuti ndi ufiti. So zonsezo zofuna kuti tiziganizire bwinobwino, tiziumbe mkota, tione kuti azigogo anthu achikulire ndi anthu ofunika kuti tiasamale bwinobwino. Ifeyo ngati apolisi sitikupuma. Criminal justice system mmene amafotokozera akadzala ndiyo yaitali akavala ya ndi yaitali kumalawi kuno mwina imasiyana ndi maiko anzathu fuka ngati tilekeze ngati ku Mozambiki ndi maiko enawo amene ali ndi machitidwe ena criminal justice system. Ku polisi kumakhala ndi mphamvu kwambiri, komano ifeyo mphamvu zinazo, mphamvu zathu zimatherapo kuti tikamange ngati munthu masana sitinampeze timatha kumpitira usiku, ngati ali kuliko kovuta timatha kutenga timapitanso nambala yabwino kuti mpakana tikakwanise kandi mudzi onse tikautenge tipite nawo ku polisi. Ntchito yathu ndoti anthu aja tikagwira kandi masana ka atapitira usiku tikagwira tiasunge kukacha tipite nawo ku court. Pali process imene imachitika kuti milandu ija iyambe ku court mmene afotokozera azangaja. Koma nkhani yaikulu ngati apolisi titsimikize pano kunena kuti sitidzalola kuti mchitidwe umene kumalawi kunoko uchitike. Amene angatengere malamulo m'manja mwake ifeyo munjira ina iliyonse tidzayesesa kuti timgwire akayankhe malamulo kuti akuti chani. At the same time titenge responsibility. Machechi ntchito yathu yabwino ndi imeneyi chifukwa chechi makhala kuti isinthe maganizidwe yathu kuchoka ku zauzimu tidziwe za kumwamba. Mizikiti ndi machechi anthu amene tili nawo tikhale nawo tiawuze kuti achikulirewa ndi anthu onena kuti tikuyenda kuti tiateteze. Mafumu tigwirane manja tionesese kuti titeteze achikulire. Amene tili madera osiyanasiyana amene tikumvera aliyense anabadwa akukula akakalamba. So chitidwe umene tikupangawo kodi utati wachichitikira ifeyo tingamve bwanji? So ngati Malawi tikuyenda kuti tigwirane manja tithese chitidwe umenewo. Ndathokoza kwambiri Ngwala kuchokera ku Malawi Police Services, thokozenso Kavala kuchokera ku bungwe la Manepo, thokozenso Wanda Msisi amzanga amene naye mu studio muno amenenso anali mkonzi wa program ya lero, kuphatikizanso atolankhani athu amene tinali nawo lero amene wandi Nelson Gonjani, Mese Matonga ndi Charles Jingini Kutyolo, ndipo pamakina panali Chisomo Kasu mpaka na Lolemba pamakina panali Nkosi lero. Chabwino anakandidandaula mpaka na Lolemba peteza kaiso limodzi na vana chunga ndikuti mwakoma nonse zikomo. Amalawi kulinji kumabetsera kuti kulinji Bakaya Lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodesha chiruguko chuyenda panji nanga nkani zonyadisa sikulijani kumboro bakari kulinji mwela nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwadzuka bwaji nanga atemziredio kukulijani